Lexbar n lxir. Yiwet n nnuba s taqbaylit yettawḍen ɣur-wen ɣef lmuja talmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Win ara ihuzzen ddunit. Ddunit teḥwaǧ win ara tt-ihuzzen, texṣer, tettu Ṛebbi. Mkul yiwen itbeɛ ṛṛay-is, ur d-icɣel ara d watmaten-is. Ddunit, wid i tt-izedɣen ḥwaǧen win ara ten-ihuzzen. Lɛibad ḥesben ssnen acu sen-ilaqen i wakken ara tgerrez lḥala-nsen. Ttbeddilen leḥkwam, ttṣubbun yiwen, xtiren wayeḍ, dɣa ma ur ixeddem ara ayen i sen-iɛejben, staxren-t, sbedden yiwen nniḍen deg umkan-is. Lameɛna mazal ittzad lbaṭel seg wass ɣer wass, ulac lehna gar leǧnas, alaxaṭer ulac lḥeqq. Di lebda, mi d-ixleq Ṛebbi ddunit, kulci ikemmel yelha. Ulac deg-s ccer, ulac ayen ixeṣren. Lmasiḥ yusa-d sɣur Ṛebbi qrib 2000 iseggasen iɛeddan ad isseḥfeḍ lḥeqq. Tmusni i yesseḥfeḍ teqqim ɣer ass-agi, lameɛna acḥal medden i tt-yugin. Zik Lmasiḥ ihuz medden s tikli-ines iṣfan, ihuz-iten s wayen i yesseḥfeḍ, s leɛǧayeb i yexdem. Lameɛna irgazen-nni i yesseḥfeḍ d udayen, ass-agi medden ḥeqren udayen, qqaren Lmasiḥ d uday. D udayen-nni zik i nɣan Lmasiḥ s tismin, lameɛna netta ihuz-iten mi d-iḥya seg lmegtin, iffeɣ d lɣaleb seg uẓekka. Llan wid iɛeqlen, ala d yiwen i d-yusan sɣur Ṛebbi i izemren i leɛjeb-agi. Ɛeqlen imiren acu ɣef i d-yusa Lmasiḥ. Ɛeqlen ila d ṣṣifa Ṛebbi i d-iṣuben seg igenni ad ifdu, mačči kan udayen, lameɛna at ddunit irkul. Lameɛna lweqt-nni llan aṭas i t-yugin, akken llan ass-agi. Lmasiḥ, win ara ihuzzen ddunit, ur yettɛeṭṭil ara ad d-yuɣal. Ṛebbi ixebber-aɣ-d ɣef wayagi s uqemmuc n lenbiya. Mazal cwiya ad ihuzz igenni d lqaɛa, netta yettusemman d amni leǧnas ad iban. Wid i t-yugin, ad ten-ihuzz s lḥekma-ines lḥeqq. Imi yessefk-asen ad fsint irkul leḥwayeǧ, acu i aɣ-ilaqen ad nili i tikli-nneɣ? Amek ara iṣeffi ilemẓi tikli-ines? Lektub sfehmen-aɣ-d, mi ara iqreɛ ilemẓi-nni deg wawal Ṛebbi, issefk-as i mkul yiwen lsas iqwan ɣef ara yebnu tudert-is. Yenna-d Sidna Ɛisa, wid akk yesmeḥsisen i wawal-iw, i t-ittaɣen s lekmal, ttilin am yiwen urgaz ibnan axxam-is ɣef uẓru iṣeḥḥan. Ulamma teqwa lehwa, ttalin tiḥmalin, abeḥri iwet-d f uxxam-nni, ur d-yeɣli wara, imi yesɛa lsas iqwan. Ma d wid islan i yimeslayen n Sidna Ɛisa i ten-yugin, llan am yiwen urgaz ibnan axxam-is f ṛṛmel. Mi d-tewwet lehwa, ulint tḥemmalin, iẓuf-d waḍu f uxxam-nni, yeɣli, idder merra. Lɣaci medden islan i yimeslayen n Lmasiḥ, fehmen lmital-agi, uhamen swaswa, alaxaṭer iseḥfeḍ am win izemren, mačči am igad nniḍen i ten-iseḥfḍen. Qqareɣ-awen iḍ-agi seg tektabt tis snat n win ara ihuzzen ddunit, ɣef lḥeqq i iseḥfeḍ Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ad ilin gar-awen wid ibɣan ad ɣren f iman-nsen seg Inǧil amek tzemrem ad telḥum deg ubrid n lḥeqq n Ṛebbi. Nebɣa ad awen-nceggeɛ tektabt-agi, la akked xemsa tektabin nniḍen, ma tketbem-aɣ-d ad tent-tessutrem. Acu ɣef i d-yusa Lmasiḥ tikkelt tamezwarut ɣer ddunit? Fehmet tura acu ɣef i d-usiɣ, i d-yenna zik. Ur d-usiɣ ara i wakken ara beṭleɣ awal n lenbiya d ccariɛa n zik, ad ten-rreɣ mebla nnfeɛ. Yeɛni, ur d-yusi wara Sidna Ɛisa ad ibdu ddin ajdid. Yenna-d, usiɣ-d ad kemmleɣ awal n lenbiya d ccariɛa n Musa. Amek i d-ixdem ayagi? S lqanun n zik, win ara inɣen gma-s idneb, ula d netta yuklal lmut. Lameɛna Lmasiḥ ittusemman d izimer Ṛebbi, yusa-d ad ixelleṣ ṭṭlaba win yuklalen leɛquba Ṛebbi. Lmasiḥ yeɛteb yiwen ubrid ɣef ddnubat, netta yellan d aḥeqqi deg umkan wid iḍelmen, iwakken ara ɣ-yawi ɣer Ṛebbi. Akkenni, tfehmem, ur d-yusi wara ad ibeṭṭel lqanun n lenbiya, lameɛna ad t-ikemmel. Teslam diɣen nnan-asen yimezwura, ur tḥennteḍ ara, lameɛna ad tkemmleḍ ɣer Ṛebbi ayen tenniḍ s limin. Lmasiḥ yenna-d, ur tettgalaḍ ara maḍi, ini kan anɛam neɣ ala. Ad ikfu kan awal-ik. Ma terniḍ-as, ad yuɣal fell-ak d ccer. Qqaren zik, ma yiwen iqleɛ tiṭ n gma-s, ula d netta yuklal ad as-qelɛen tiṭ-is. Ur ttxasamet ara ccer, i d-yenna Sidna Ɛisa, ḥemmlet iɛdawen-nwen, dɛut s lxir wid i ken-ixedmen ccer, akken i ara d-tbanem d arraw n Ṛebbi n tidet. Ɣurwet ad txedmem lḥasanat-nwen zdat medden i wakken ara ken-skaddben, i d-yenna Sidna Ɛisa. Kečč, mi ara tẓalleḍ, ruḥ ɣer texxamt-ik weḥd-k, ar tewwurt-ik, dɣa hder-as i Ṛebbi s tuffra. Netta yessen lbaḍnat deg wulawen irkul, ad k-t-yerr. Ur ḥekkem ara ɣef wiyeḍ, imiren ur ḥekkmen ara fell-ak. Xedmet i wiyeḍ ayen tebɣam ad awen-t-xedmen. Ataya wayen i yesseḥfeḍ Sidna Ɛisa gar aṭas n leḥwayeǧ nniḍen. Lameɛna anwa izemren i leḥwayeǧ-agi merra? Daymi ṭṭulba-s n Sidna Ɛisa nnan-as, anwa izemren ihi ad ittusellek? Netta iǧaweb yenna-yasen, ɣer medden d lmuḥal. Lameɛna ɣer Ṛebbi kullec yeshel. Ddnub iɣleb akk medden, ddnub isɛem-as udiɣen. Isaweḍ-d lḥukuma ɣef imednuben merra. Seg igenni Sidna Ɛisa, yusa-d yezdeɣ di ddunit-a, yeɛteb ɣef ddnub-nneɣ, asmi yemmut ɣef usɣar. Acu ɣef ttqelliben medden lḥeqq? Ɛni mačči ala xaṭer ttqelliben nnfeɛ i iman-nsen? Win yettqelliben lḥeqq deg ddunit, yettqellib lehna d rrbeḥ i yiman-is. Win yettqelliben lḥeqq zdat Ṛebbi, yettqellib lɛafu n ddnub, iwakken ara yewwet amkan deg ddula Ṛebbi, yak? Lmasiḥ yusa-d ɣer ddunit ad aɣ-isseḥfeḍ acu d lḥeqq Ṛebbi. Ismektay-aɣ-d ur illi ḥeqqi deg ddunit, ula d yiwen kan. Yeɛreq-aɣ akk ubrid, nexṣer akk. Daymi neḥwaǧ lḥeqq sɣur Ṛebbi iwakken ara nettwaf ass-nni lḥekma-ines, mačči s lḥeqq-nneɣ, imi ur nesɛi ara merra lḥeqq zdat-s, lameɛna lḥeqq i d-ikkan sɣur-s, s laman, s ttukla ɣef win izemren. D Lmasiḥ ilan d aḥeqqi iṣuben seg igenni sɣur Ṛebbi, i d-ittuɣalen fell-aneɣ d lɛaqel, lḥeqq, d aqeddes, d lefdi sɣur Ṛebbi. Akken i ula yiwen ur ittzuxxu deg iman-is. Yenna-d Sidna Ɛisa, mačči d wid issiẓden iles i llan d arraw Ṛebbi n tidet. D iseɛdiyen wid yunzen, alaxaṭer tettunefk-asen i nutni kan ddula igenwen. Yiwen wass, qerben ṭṭulba-s n Sidna Ɛisa ɣur-s, ssutren-as anwa deg-sen ara yilin d amezwaru di ddula igenwen. Ɛisa yessiwel-as i yiwen uqcic ameẓyan, yesɣim-it di talmast-nsen. Yenna-yasen: "D tidet, qqareɣ-awen, armi tetubem, teqqulem ɣer Ṛebbi, armi tuɣalem am arrac imecṭuḥen, ara tkecmem ɣer ddula Ṛebbi. Daymi, win issanzen iman-is am uqcic-agi ameẓyan, d winna ara yuɣalen d ameqqran deg ddula igenwen." Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d, ur ikeččem ara ɣer lǧennet ayen yumsen, la win ixeddmen lekrah d lekdeb. Uqbel ara nekcem ɣer ddula Ṛebbi, issefk ad nserreḥ i lḥeqq-nneɣ yumsen s lekdeb d ccer, ad nqabel lḥeqq-nni i d-ikkan sɣur Ṛebbi. Lḥeqq-agi ilan d tikci Ṛebbi i win itteklen ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d-iṣuben ɣer ddunit, ad d-yuɣal fell-aneɣ lɛaqel, lḥeqq, d aqeddes, d lefdi. Akkenni i d-issefhem Lmasiḥ i yiwen umrabeḍ i d-yusan ɣur-s zik, ibdan ad t-icekker, yenna-yas: "A Sidi, aql-aɣ nessen irkul d Ṛebbi i k-iceggɛen ad aɣ-tesḥefḍeḍ, imi kfan-aɣ-d kan lɛalamat-nni txeddmeḍ ad nefhem ila Ṛebbi yid-k." Sidna Ɛisa, issnen lbaḍnat ilan deg wul umrabeḍ-nni, yewwet ɣer uẓar n wul-is, ur iḥessis ara i imeslayen-is n lɛali. Yenna-yas: "Armi telluleḍ abrid wis sin, ara teẓreḍ ddewla Ṛebbi." "Amek akka?" i s-yenna umrabeḍ-nni. "Ɛni nekk ilan d amɣar ad kecmeɣ tikkelt nniḍen ɣer tɛebbuḍt n yemma, ad laleɣ abrid nniḍen?" Sidna Ɛisa iǧaweb, yenna-yas: "At ddunit ttarwen, ttidiren dderya-nsen dagi f lqaɛa. Lameɛna ala Ṛṛuḥ Lqudus ittaken i bunadem tudert tajdiṭ seg yiwsawen, ur uham ara mi k-nniɣ yessefk ad tlaleḍ abrid wis sin seg yiwsawen." Tudert n dayem d Ṛebbi i aɣ-tt-id-yettaken. Tudert-agi tella deg Lmasiḥ. Win yesɛan Lmasiḥ yesɛa tudert. Win ur nesɛi ara Lmasiḥ ur yesɛi ara tudert. Ma yella walbeɛḍ deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ d lxelq ajdid. Ala d lxelq-agi i izemren ad iẓer ddewla igenwan, alaxaṭer leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant s lefdi n Sidna Ɛisa ixellṣen ṭṭlaba-nneɣ. Imiren leḥwayeǧ akk ttuɣalent d tijdidin s ttukkla fell-as. Win yumnen s Lmasiḥ, ulac aḥkam fell-as, lameɛna win yugin ad yamen, ad ittkel fell-as, ila ayagi aḥkam fell-as. Acu d aḥkam-nni? Mi d-tusa tafat ɣer ddunit, medden d ṭṭlam ay ḥemmlen wala tafat-nni, alaxaṭer ccɣel-nsen diri-ten. Kul win ixeddmen ccer, ikreh tafat, yugi ad iffeɣ ɣer tafat, amer ad ḍehren lecɣel-is, alaxaṭer yessen bunadem-nni ur yesɛi ara lḥeqq zdat Ṛebbi. Aytmaten d yessetma, lḥemdullah, Sidna Ɛisa d tafat. Win i t-itebɛen ur isferfud ara deg ṭṭlam, laxaṭer tafat iddren tettfeǧǧiǧ ubrid-is. Ibɣa iḍ-agi ad yili d tafat-nwen, ad ifeǧǧeǧ iẓri lfehma-nwen, iwakken s laman ad tqeblem d ameslak-nwen, ibɣan ad yuɣal fell-awen d lefdi, imi ixelleṣ ṭṭlaba n ddnub-nwen, ibɣa s lmut-is ad wen-yefk lḥeqq ad tbeddem zdat Ṛebbi d wid iṣfan. Ibɣa ad ken-iqeddes, iwakken ara tḥerzem awal Ṛebbi kul ass. Amin. A Sidna Ɛisa ilhan, ɣur-k tella tazmert, fell-i tɣelbeḍ cciṭan, tefkiḍ-iyi tudert. Aḥwaǧeɣ kul dqiqa, aḥwaǧeɣ-k ass-agi. Ass-d a Sidna Ɛisa, ass-d ɣur-i. Deg ṭṭlam i d-izzin, ṭuqqten imcumen, yid-sen ad iyi-awin, ad iyi-sxeṣren. Aḥwaǧeɣ kul dqiqa, aḥwaǧeɣ-k ass-agi. Ass-d a Sidna Ɛisa, ass-d ɣur-i. Ddmet tura stylo neɣ akrayun, ketbet-iyi. Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Acu ara tinim? Sutret tektabt-nni tis snat n win ara ihuzzen ddunit, seg i ken-ɣriɣ iḍ-agi. Sidna Ɛisa yesseḥfeḍ lḥeqq Ṛebbi. Ur ttut ara diɣen, nesɛa tura tektabt tamezwarut i wid ur tt-nqebbel ara mazal. Hedṛeɣ-awen fell-as ddurt iɛeddan. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun, f lweqt-agi ad teslem akken lebḥer yuɣ awal n Sidna Ɛisa ithenna, amek iɣleb 6000 lejnun s tazmert n wawal-is, amek afus-is iseḥla aṭas n wid ihelken yir lehlak. Azekka tameddit, f lweqt-agi, tella nnuba nniḍen i wid iḥemmlen Sidna Ɛisa. Nsemma-yas Bdu, ddu. Nnubat-agi i snat ttawḍen-d ɣur-wen f lmujat talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. D ayen ihi iḍ-agi, a wen-ibarek Ṛebbi. Beslama.